Ingnam angnar Sika Rongpipi ahem tengkheng damsi kedo ahem soksang kedo-an ta paheno tekang-et. Pini niphai 28 Thangthang achiklo 21 Borjan constituency angkang Upper Hatoka Sarthe Rongpi arong amekar Sangpi Sika Rongpipi ahem patuve ajo mek kejang apor ahut porphai 1 apor malom ijon habit ingnar damsi hem arpong vung tekang rairai si ahem phalangno pi tekang-etlo. Bonta kopai kemepik ajok hem arlo kedo Sika bongso Mondor Rongpi lapen aphu atum tongsekot pen chepajokdun longlo. Bonta ningduk meme alam abangke Sika Rongpipi lapen abongso atum an kehung kehung ta damdesi aphi ke sokpuru anat damsi ningkan isi asok kachobi kedo-an asok ta chopi tekang-etlo. Anparta an kachotun kachodang adim anta puthot arpong vung tekang raisi pule phukok an phalangno pi tekang-etlo. Aphi adung arai amonit atum apor ateng pen chepangrumdunsi ase angtong chebidunsi ingnar abang damjuilo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lapen labangso kephovek abangpi Sangpi Sika Rongpipi inut kedukdet abangpi pinak. Lasi man kedo Borjan constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar lapen VDC Chairman Sonaram Singnar atum aphan nangrapvek tha pusi mekkri meklang pen kachiningri pedopon. Athe ningkan isi kachotiki asok anke cho-et phalangno-etlo. Non netum kecho move pen chenglok kedo adim anta avelo. Non netum kekri kesar apor ahut lapuson akesung kachetong nangke ningdukpiklo. Lasi netum ko-ansi chori thekpo ma pusi chiningriponlo. Lasi EM Surjya Rongphar aphan nangrapdunvek tha pusi pherangke athengno pen kachiningri pedopon. Borjan pen Wilson Bey report, Karbi Daily News. 1 baji, 1 baji pen kevang ke 2 baji ansi tikado. Oh, tangte ladak hem arlo along ave ma, jok ta ave ma? Hem arlo ke aphrang ke neli itum belo, amatsi neli hanglo he angsong pen, na bang tanglilo aning de siang na. Hem nangphangno lelo pu, ma hangdet pen, laso nang arlo lap pen ke, kini hem ako hu ibeng an damlo, ako laso pen kevang thu ke paghon orphelo. Tangte la ingnar nangli hem nangkevung ahut tame la ingnar abang ladak hem arlo do ma, monit do ma? La ingnar nangkevung ahut abangke. Avelo, hanglaplo. Oh. Hase ho lapu nangkevung ahut pensi hanglaplo. Oh, tangte nangli hem kopipi ason nangli hem pine son pine kanahok ke? Sang ta idek chodetlo lapen ke sok chili an. Non abangke tuve kevang abangke sok chili anta cho-etlo, sok anta cho-etlo. Lapen ke ingti, sangrangti, sok kute sang anta nangchopilaplo. Non aning bisi nangchopi asang chot ta kali ako non kachuri thu asang anta nangchopilaplo ke pini abangke. Methang ta chothu mo beset anlo. Phule kasu anta nangphangno pilaplo. Ke ajat ta avepinlo non ke hem abangke. Ting anta nangphangno pilaplo, vung lamlam vung dulu dalo. Chidip me pune, chidip no pune non ta. Tangte nanglitum labangso akesung aloko nangtum la kethe keding nanglitum kachiningri son do ma? Oh, lasi alanglitum sa atum aphan chiningri kangtung ke alanglitum masa obak ke nanglang asonte pu jalo. Thangnat ta avepinlo netum kesung so kalilo pu jalo. Tangte nangtum la forest aphan nangtum information pilo ma, la forest aphan nangtum birta palilo ma? Oh, forest atum aphan ta phone pen ke chingki longlang langlo seta alanglitum bang ke vangji pusi pu, vang ne vangji ne tumi ako ke ba. Patumi ke vang abangke? Atumi vang abangke alanglitum ke ingnar kelang pusi kipu, tame ke atumi alanglitum kevang pen ke ako tuve ta ingnar vangthu phitlo, phangno lap, chulap, phangyanglo. Tangte la nangtum kedo arong abang nangthan nangpachini tha. La pi arong ne? Arong ke mane Rongpi arong, Sarthe Rongpi arong. Mane rong binong ke sitame dak aphrang monit atum nangdolo, amatsi anke neli ta dodun koklo, mane puta dak si dobomlo, choklem bomlo. Oh, Sobdo Rongphar area. Non abangke Babu pulo he, sitame apo amen ke Sobdo pu mati. Area abang 7 toka. Area abang ke 7 toka. 7 toka area. এই খেদাবলৈ আহিছে। তো বুঢ়ী মানুহবিলাকেতো হাল্লা কৰি আছিলে। হাল্লা কৰাৰ পৰা আমাৰবিলাক উঠি কিনে আহিছে। অহাৰ পিছতে তো আমাৰবিলাক খেদিছে। খেদাৰ পিছতে আৰু মই পলাই কিনে যাইছে, আৰু মানুহ লৈ কিনে আহিছে। অহাৰ পিছতে তাইতো ফট জংঘল পৰা সোমাই কিনে বেলেগ পিনে যাই যাইছে। এইটো টাইমতে আমাৰবিলাক আৰু নামি কিনে, তাইখন নামি কিনে, ইয়াতে নামিছে, নামি কিনে আৰু কথা চথা কৰিছে। কি কৰিব? উপায় নাই। তাৰ আগৰ দিনতে বি ভাঙিছে, এইটো বি আহিছে, এইটো বি আমাৰবিলাকে খেদিছে। এতিয়া উপায় নাই। হাতীটো কিমানটা আহিছে? একটা না একটাইহে আহিছে। আগৰ দিনতে বি এইটোহে আহিছে, আৰু কালি ৰাতি বি এইটোহে আহিছে। তে অলপ পৰা আমি খানকে বি দুখ দিয়া নাই।